أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, nou pou gagn lokazion pou fer enn leson 6 a 7 semenn. Setadir tou le samdi, nou pou fer li. Azordi, se le 20, samdi le 20, nou pou fer enn introdiksion lor enn liv ki apel La langue du Musalli. Sa liv la, li vreman, vreman, nou bann frer e ser, li pou profit nou si nou fer zefor pou aprann sa liv la. Sa liv la, La langue du Musalli, se bann kiksoz, bann parol ki nou dir dan namaz. Boukou parmi nou, bann frer e ser, nou kone, nou fer namaz regilierman. Me boukou parmi nou pa konn fer namaz. Ena fer namaz kouma zot finn aprann dan zanfans, pratik, me selman zot pa konn fer namaz kouma Allah ek so profet finn ansegn nou pou fer namaz. Inshallah, sa bann leson ki nou pou ena tou le samdi la, nou pou fer bann leson anviron 20 minit. Tou le samdi, de 7 er, li pou koumanse. Li pou ariv 7 er 15, 7 er 20, maximum enn 2 minit ankor posib avek bann kestion-repons. Sa, si nou bann frer e ser, nou pou dir zot, nou ena sa liv la, nou pe introdwir li pou zot online, savedir, li online, savedir ninport ki bann frer, ki ser, ki anvi ekrir, anvi ekrir nou, anvi poste nou kelke soz lor CDI, oubien lor mo nimero personel, 5770 7735, zot kapav avoy nou lor WhatsApp. Ek lerla, si nou pou trouv sa leson la, li interesan, nou pou sey fer enn leson lor Zoom. Seki bann frer e ser ki interese, zot pou dan zot lakaz, zot pou gagn lokazion pou aprann. Alhamdulillah, nou fer sa liv la preske letour Lil Moris. Sa liv la, preske, mwa ek nou bann frer, nou finn fer sa letour Lil Moris ek sa liv la. Alhamdulillah, nou gagn kontak direk avek bann frer. Nou bann ser finn gagn kontak ek direk bann ser. Lerla nou trouv bann erer ki nou fer dan namaz. Alhamdulillah, isi nou pou aprann ki vedir premie, namaz, vreman enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Sertennman, swalat, namaz, finn preskrir lor bann ki ena iman. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, "إن الصلاة كانت على المؤمنين." Lor bann krwayan, krwayant, bann ler ki fini dekrir. Nou pa gagn drwa fer namaz Zohar 1 er, nou pa kapav fer li 5 er. Nou fer Zohar ek Asar, pa Zohar, Magrib, Asar, enn so travay, non, ena so bann ler ki nou bizin fer namaz. Be namaz mem ki ete, nou bann frer e ser? Alhamdulillah, nou tou fer namaz. Be namaz ki ete? Namaz, se enn aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, se enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Pli kontan sa aksion la, si nou fer li regilierman. Pou nou vinn enn bon serviter d'Allah, fodre nou tir kelke minit par zour, savedir nou ena Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha. Si nou met tou ansam, nou bann frer e ser, mwins ki 1 er tan nou fer namaz la. Selman, nou, malsans, nou neglizan de nou par, si nou fer enn namaz Fajar, kikfwa Zohar nou pa fer. Si nou fer Zohar, Asar nou pa fer. Nou trouv nou, nou neglizan dan namaz. Pou nou konpran enn tigit sa aksion ki apel namaz la, dan enn hadis, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi poz li lakestion. Tann kestion ki sa sahabi la poz Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, li dir avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "أي العمل أحب إلى الله؟" أي العمل أحب إلى الله؟ Ki aksion ki Allah pli kontan? Ki aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan? Eski kan sa sahabi la finn poz Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa kestion la, zis pou gagn so repons? Non, kan li pou gagn sa repons la, li pou met sa kiksoz la an pratik. Li pou kone enn aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, ler li fini gagn sa repons la, li pou met li an pratik. La, nou, nou pou gagn repons la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer li kone. Li dir li, "As-salatu ala waqtiha. As-salatu ala waqtiha." Namaz dan so ler, samem aksion ki pli Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Premie, nou dir salat, normal, namaz, samem nou pe explik lor namaz. Selman enn bout ladan ki inn azoute, ala waqtiha, dan so ler. Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir bann namaz dan bann ler ki fini definir. Alor, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, namaz dan so ler. Nou bann frer e ser, nou dimann zot vreman pran konsians. Nou kone 3 mwa ki nou finn traverse. Nou 3 mwa, nou fer, alhamdulillah, nou fer bann namaz regilierman, sirtou kan nou plore, masjid ferme. Me alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou ti lil Moris vreman, apartir lindi, tou kiksoz finn ouver. Alor nou pe gagn fasilite pou fer namaz. Alor nou bann frer e ser, pa negliz sa aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Vreman, nou bann frer e ser, nou pou dir sa premie leson la, li pou enn introdiksion lor namaz. Inshallah, lasemenn prosenn, samdi prosin, le 27, mem ler, 7 er ankor, nou pou fer so premie leson. Nou pou explik zis selman kont se introdiksion namaz. Kisannla finn ordonn pou fer namaz? Nou fek dir Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord pou fer namaz. Dan soura 14, soura 14, ek ayat 31, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qul li ibadi alladhina amanu yuqimus salat." Ena sis mo ladan, li bien fasil. Pena pou konpran arab pou nou konpran sa mo la. Qul vedir dir, se Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, li ibadi, mo bann serviter. Li dir, mo bann serviter, alladhi, selwi, amanu, ki ena iman, yuqimus salat, etablir namaz. Tann bien ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan sa ayat la, nou bann frer e ser, "Qul li ibadi alladhina amanu yuqimus salat." Li pe dir, yuqimus salat, vedir etablir namaz. Etablir namaz, ki vedir etablir namaz? Etablir vedir fer namaz la regilierman. Nou pa kapav, nou kouma enn mizilman, enn mizilmann, nou bann frer e ser, pa kapav nou res enn zour san fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Sirtou pou enn om, enn misie, oubien enn zenn garson, osi lontan pena dout ladan, pena sime sorti dan namaz. Ninport ki kalite pozision ki ou ete, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou fasilite, ek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou fasilite kouma bizin fer namaz. Si nou pa dan pozision pou fer namaz, swa nou malad, swa nou an vwayaz, ninport ki nou ena, Allah subhanahu wa ta'ala e Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sa lokazion la pou fer namaz. Ek namaz, nou kone nou ena sink fwa namaz par zour. Eski nou gagn drwa aster pou nou konpran? Eski nou gagn drwa ador Allah par sa ibadat ki apel Allah, kouma nou apel namaz, kouma nou gagne? Non, nou bann frer e ser. Kifer nou trouv, kan nou dan masjid, nou trouv bann dimoun ki regilierman dan namaz, ler nou asize, nou get zot pe fer namaz, nou trouv bann erer ki ena ladan. Alhamdulillah, nou fer sa liv la, boukou plas bann frer e ser finn koriz zot namaz, me sa, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lokazion pou met nou online. Ou asiz dan ou lakaz, ou gagn lokazion pou konpran ki apel namaz. Nou pou konpran tigit, kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn lot hadith ki trouv dan Bukhari, li dir, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Tann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, fer namaz parey kouma zot finn trouv mwa fer namaz. Eski nou, nou finn trouv Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer namaz? Non, nou pa'nn trouv li nou. Me selman par so parol, so bann aksion ki finn ekrir dan bann hadith, li finn dekrir kouma pou fer namaz, alor nou bizin fer namaz kouma sa profet la. Vreman nou kontan sa profet la, alor nou bizin fer aksion ki sa profet la finn fer, alor nou fer li parey. Nou pa gagn drwa fer namaz kouma nou ouve, kouma nou oule, oubien kouma nou anvi, nou bann frer e ser. Hadith, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou konsernan namaz boukou, boukou aksion. Nou pa pou rant an detay. Premie, inshallah, lasemenn prosenn, leson, nou pou rant an detay, nou pou dir nou zis, nou pou koumans namaz. Namaz koumans par kwa? Li koumans par Allah, se Allahu Akbar. Li pou terminn par kwa? Se Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Savedir nou koumans par Allah, li pou terminn par Allah. Zis sa bout la. Akoz sa, nou pa pou rant okenn diverzans lor namaz, nou koumans zis par Allahu Akbar, pou terminn par Assalamu alaykum wa rahmatullah. Samem nou pou explike nou bann frer e ser, nou pa pou rant dan diverzans avan namaz ki ena pou fer, apre namaz ki ena pou fer. Non, nou pou explik zis sa konsernan bann namaz ki nou fer, ek sirtou nou pou explik zis de rakat. De rakat ki nou pou explike, lerla nou bann frer e ser ki abitie fer namaz, zot gagn lokazion pou fer bann namaz la, selman nou dir nou bann frer e ser, apre nou finn aprann sa bann leson la, inshallah, nou bizin ena ameliorasion dan nou namaz. Inposib pou enn frer, sirtou nou bann frer dan masjid, li fer kat rakat namaz dan 1 minit. Nou redir, kat rakat namaz dan 1 minit. Nou tou, sirtou nou pou dir dan namaz Zohar, 12h59, li rant dan masjid, li diboute, li fer kat rakat, 1h imam pe diboute, li finn fer so kat rakat. Non, li pa inposib sa pou enn dimoun fer kat rakat dan 1 minit. Non, nou bizin aprann ki nou pe dir avek nou Kreater. Vreman, sa namaz, se enn dialog ant nou avek nou Kreater. Ek nou bizin konpran, nou bann frer e ser, konsernan namaz, ki nou pe dir avek nou Kreater. Inposib pou nou konpran kan nou pe dir, nou rant dan swalat, nou rant dan namaz, nou dir Allahu Akbar ziska finision, nou pa'nn konpran nanye. Akoz se inposib, de rakat li vinn trwa, roukou li vinn, nou bliye fer roukou, oubien la sijda nou fer kat, pa kone kouma nou fer. Nou bliye eski nou dan premie rakat oubien dan deziem rakat, kifer nou pa pe kone ki nou pe dir avek nou Kreater. Pou nou konpran tigit, nou bann frer e ser, konsernan sa kelke mo ki ena dan swalat la, nou dir de rakat 2 minit. Minimum, nou dir 2 minit. De rakat 2 minit, pli vit ki nou kapav fer. Si nou prese dan 2 minit. Eski 2 minit bann parol ki ena dan swalat, nou kapav fer enn zefor pou aprann li? Pena dout, nou bann frer, selwi ki interese pou aprann seki ena dan bann mo ki ena dan namaz, pena dout, inshallah, apartir lasemenn prosenn, nou pou fer li. Nou pou aprann mo par mo, mo par mo, seki nou dir avek nou Kreater. Vreman, nou bann frer, pou nou konpran tigit. Si dime mo fer biznes Lasinn, oubien ninport ki pei, Lespagn oubien Itali, ninport ki pei ki mo pa konpran sa langaz la, bannla avoy mwa enn let, koumkwa mo container oubien mo bann marsandiz finn bloke laba, li anvoy li an Lasinn oubien Italien oubien Espagnol. Eski mo pou rod kone ki ena dan sa let la? Wi, nou fer enn zefor pou al kone ki ena dan sa let la, nou konpagni finn avoy nou. Me la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy nou Koran. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir kelkesoz, finn ekrir dan bann hadith. Sirtou konsernan nou swalat, sa kelke mo la, nou pa fer enn ti zefor sirplis pou aprann ki nou pe dir avek nou Kreater. Ek sirtou nou bann frer e ser, toulezour, sink fwa par zour, nou fer namaz, nou pa kone ki nou pe dir avek nou Kreater. Li inposib pou enn mizilman, enn mizilmann fer, pe ador so Kreater san li kone ki li pe dir li. Lerla nou pou trouv sa swalat la, sa namaz la, li pou vinn enn routinn. Li pou vinn enn routinn dan nou, leve, bese ek lexersis, nou pa pou konpran ki nou pe dir dan nou namaz. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, vreman nou bann frer e ser, pou nou fer namaz. Pou nou fer namaz aster, pou nou konpran enn tigit dan enn hadith ki trouv dan Bukhari, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pou aprann sa liv la, nou pou ariv dan sa nivo la. Inshallah, nou bann frer e ser, nou pou ariv dan sa nivo la, kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir dan enn hadith ki trouv dan Bukhari, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Tann sa seki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou. Li an arab, nou pa pou konpran li, me inshallah nou pou tradwir li pou nou konpran li vreman ki vedir sa swalat la. Ki nivo nou arive kan nou rant dan swalat, ki nivo nou bizin arive. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, pou ador Allah, koumadir to finn trouv Allah. Nou fer ibadat, nou fer sa ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, nou pe fer li, koumadir nou pe trouv Allah. Me kone nou bann frer e ser, nou pa pou kapav trouv Allah. Nou pa pou kapav trouv Allah dan swalat, me kone Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou dan swalat, Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. Alor, si Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou dan nou namaz, sa kelke minit, nou kone, nou konsian, Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou, alor, ki kalite namaz nou pou fer? Nou pa pou fer namaz pou lizie dimoun. Nou fer namaz zis nou kone Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. Alor nou namaz bizin ena ameliorasion dan nou namaz, nou bann frer e ser. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou dan nou namaz. Eski nou namaz, kouma li ete? Sakenn parmi nou konpran ki kalite namaz li fer. Ki kalite namaz li fer? Alor ki nou fer enn namaz, ki apre nou fini, nou fer namaz la, nou sir, nou satisfe avek ki nou dir avek nou Kreater. Nou bizin konpran ki nou dir avek nou Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala, premie aksion ki nou dir dan nou swalat, Allahu Akbar. Posib, nou bann frer e ser, boukou konpran nou kifer azan done toulezour. Posib nou kapav konpran li, ki vedir Allahu Akbar. Me apre bann mo, apre bann mo ki nou dir, nou bizin konpran ki nou pe dir dan swalat. Ek nou, kan nou swalat vinn enn swalat, enn swalat ki vreman, vreman nou konpran ki vedir, lerla nou pou tourn nou lavi, nou lavi net pou sanze an zeneral. Kifer, fodre nou swalat vinn enn swalat. Si nou namaz vinn enn routinn oubien vinn enn exersis, savedir pa pou ena enn konportman, nou konportman pou vinn parey. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir dan soura 29, ayat 45, enn parti ladan, pa tou. Enn parti dan ayat 45, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Inna salata tanha anil fahsha wal munkar." Get bien nou bann frer, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Pe ena de aksion ladan. Sertennman, namaz, sa namaz ki nou pe fer la, sa namaz la pou anpes enn dimoun pou fer bann aksion imoral. E pou anpes dimoun pou fer bann move aksion. Kan sa pou anpes nou pou fer aksion imoral ek bann move aksion, fodre nou swalat vinn enn swalat. Fodre nou namaz vinn enn namaz. Si nou namaz routinn, oubien nou namaz kontinie parey kouma nou fer, pena dout nou namaz pa pou vinn pran enn sanzman dan nou. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sertennman namaz pou anpes bann dimoun pou fer bann aksion imoral e bann move aksion. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa nou bann frer e ser. Inshallah, lasemenn prosenn, samdi a 7 er, parey ankor, nou pou vinn devan zot, nou pou explik konsernan, la nou pou trouv nou introdiksion nou fer konsernan namaz, vreman fodre nou aprann, lerla nou trouv nou lavi pou sanze konsernan apre nou fer swalat, sinon nou lavi pou vinn routinn. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa vreman ki protez nou. Nou fer swalat boukou bann ane nou pe fer, alor kan nou pou aprann sa, inshallah, alor nou pou fer enn aksion ki vreman nou pou ena enn konportman, nou konportman pou sanze dan lavi de toulezour. Wa akhiru da'wa alhamdulillahi rabbil alamin.